voice of God. I love your voice. You have led me through the fire and in darkest nights. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend, and I have
abi sa pati le nei tai au. E tali tonu ia yo le atua fa maoni. O io le atua anga le lei. Hallelujah. O io le atua fa maoni. Le alofa muti vale. Wa fenei loa. Mai le tangata anga sala wa ua mia tunuina. E ale le mana o le toto Yesu Keriso. Mai o oe sa le tauina le wata wina le atali o le afafina o le atua. O ia te oe mea uma o mea lo ia te ia lo ia te oe. Le wha maoni o le atua le ia te mai lo soi fuamalo tātou wola. Tātou wau lia male nei tai au fau lo nā lofa mlo nā ngale lei. E ui lava ina luta, e ui lava ni whetai iai tātou. O wha mai ma mea o lo anga i mai. O mafui e o lo longa. O mea o lo tātou whaalongoina i. I tu e whale ni raro rangi ma mea o lo tutupu mai. A o le wha maoni leo le atua, leo wata itai mai lo soi fua ma lo wola. E sila mai baba i atu le nei tai au. Se atua ina a wha maoni. O lo ieli tangata o lo mo miele toto. O lo ieli tangata wa afia le wha mai. O lo ieli tangata o lo malingi o no le oti. Maliu maleoti. Aya oe maa ule nei tai au. Le wha maoni o le atua na ia pui ma ia leo. Lo soi fua ma lo tātou wola. Leo wa tātou iai le nei tai au le mana o le toto e le uma. Mai le amatanga e o le ngata anga. Mai le vavau e o le whaavavau. E o mai le nei tai au. Le mana leo le toto lo ilunga lo wainga. Lunga o lau whanau, whia lava lo e anga iai. O lo iai fo i le mea nei. Le swa wha pele le tātou wali o Yesu Keriso pia whaafelo i whaatalo whaatu le nei tai au. Pa ia o le kalesia. Iona tūlanga tofi. Ta mama tina mātua. Si o lava ia tātou whanau. Whaafelo hai ma whaatalo vi ia le li i le nei tai au. Lo la le lei ma lo. Lau fofonga fia e sila sia mai le nei tai au. O watu le tātou lai. Vi ia le atua malo te talo. Malo le fai o le faiva. Malo le anapongi. Malo le tau wātai. Malo le ngā lulue. I le atua malona whina ngalo. I lunga o penga ta whailangi. Whaafelo ai le nei tai au le swa whaapele o le tātou wali. Au nā le atua. I so se whata whai taulanga. I so se itua le nela o langi. O woma paanga. O e o lo whai le neili. Ala leo mo lātou. Ala leo e fia e au ona fia e mata au ona ile atua whaafelo wa ile swafolo tātou li o Yesu Keriso whaafelo i whaapitoi o tātou mātua whaalenganga le tai au sunga ia le uli mai eloi me se no whaalo le swafolo tātou li. Iau whia lavo e maua me le tātou pokalame le tai au ma le tātou live e le o se ava noa mātango fia whaauro le nei te tu lai ane ai tātou tāpu wa i whaatasi ki mai lau TV po lau telefoni whia lavo e mata mai mai moa mai ai tātou tāpu wa i le atua le nei tai au. Ame le tu e avesau pati le nei tai au. Hallelujah. Ai tātou te li amata le nei tai au. Hallelujah. Pai mai o le whenga inga tuai. Pai mai sa amo le ato la au. O fia lava e tau ele tau e Israelu. O le taimi a tau nu e tuai le ato la au. O na ala langa leo le nu o le atua. O na manu malo le aisa. O a fio mai le atua. E ala le ato la au o le whenga inga. Ai ele whenga inga fou. Ele o toi amoina le ua. O le anganga pa ia. O lo iai te tonu ia te oi mau. Le anganga leo le atua le nei tai au le mwhaiona tātou o loa. Whaafio le mamanu o le atua. Whaafio le anganga pa ia o ia o le taite sili. O ia o le whailaunga. O ia o le whaiaonga. E a fio mai lona maluna pa ia le nei tai au. Tai le tātou Sauniga o Sauni ma le tātou o vai pese le nei tai au. A o e tu lai ane. I lo mata ma lo lawa. Tātou tutu whaatasi le nei tai au. Ma o tātou loto wa tasi lumo ia. I lona maluna pa ia. Mai wala au atu ia te le nei tai au. Ua mata whaatasi e ala langa mawala au I lo sua wha Yesu. Ua sili lava o lo inga ma tau te abatu. A wele wha malolonga palau wha o la tanga ia o mai lau malo I le lalo lagi pe o na whaia I le lagi. To see you le nei tai au.
Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Father, you are so grateful. Mato te mi ya wele nei tai au. Mea uma mato te whai. Mo lovi inga le lo mato utua. Au whatapena ina lo whataile nei tai au. Famaile salamu tol sfulu. Fai posfulu matas. Waili wala utangi tu ili siva. Wa e tala se ina lo e tala. Ai fusia au fia. Ina ia pese atu ia te oe lo mamalu malele mapu. Ieova lo watua. O te vivi atu ia te oe e whaavau lava. In English it says, you have turned my mourning into joyful dancing. You have taken away my clothes of mourning and clothed me with joy, that I might sing praises to you and not be silent. O Lord my God, I will give you thanks forever. Walawina tatawe batul faftaile atua. Ne tayao ye faftaile atua metaile o loto. Tele male Ianuari o me o fai ele atua. Va venga ai meso ana fa manuyanga ya te oe I lo soifua ma so wola. Ai avele nei tayao. E te whawhetai atua I lo tua. Si atoa au ia te ia. Au tapena ina le pese le nei tayao. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and the darkest nights. You are close like no other.
goodness, oh Lord, that runs after us, Father. We thank you for the sacrifice that you have made for us on Calvary. We thank you, Father, for your omnipresence. We thank you for your loving kindness. Thank you for your word that teaches us the truth about you. Wafetaye tele tulafua imacho. Watelo fa maoni, watelo fa palipale ya imacho. Me lo macho watuale ne teo. Wafetaye lo malawino imacho. Wataye manega tunu macho au mawai. Wataye maso macho tunu wasamo. Wataye fainga malo. Wataye ekalesia macho au na yate oi. Wafetaye lo suafa. Wapena fa malo lo imacho. Wafetaye lo toto wapena na sausawi na imacho. Father, we thank you for our parents. We thank you for our siblings. We thank you for our families. Everything that we have, Father, we thank you because you have provided for us. Father, famanyanga yo macho tangata, ola wafianga pa ia vapenana, taitaina ya macho, famalo sia wina ya macho, la macho sawalinga, fafeta itele ingaluenga bisinisi, ai mese wala tupelo macho tama, fafeta itele lo macho utua, leta ulanga itasia ya fene saunia mo macho, fafeta itele lo macho tama. Watele loli malfia wetu ya macho. Tele temi mapena na so wele fola maletua. I macho te fafitai. Olo e a wipe my macho. Hallelujah, your goodness. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. Your goodness. Your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. All my life. And all my life you have been faithful. Thank you, Jesus. Thank you, Father God. All my life you have been so good. Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Hallelujah. Fai wete tono leta yao leleo le tua. Talatale lo au ya teia. Hallelujah. Talatale lo au ya teia leta yao. Afai wa fai le tua se mele leilo soifua. Ai mese lo matowola. Ya talatalo mai fa fitaia le tua. Amen. For this is the day that the Lord has made. Ole asolene na fire Ieova tato te oli mafia ye amen. Hallelujah. This is the day that the Lord has made, We will rejoice and be glad in it, This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord
Jesus, there is none like you. There is no one else like you. You are Alpha. You are righteous. You are glorious. And we worship you. Hallelujah, Father. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search through all eternity, Lord, and find there is none like you. Sing it again. There is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search through all eternity, Lord, and find there is none. Sing it again. like you. There is none. There is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search through all eternity, Lord, and find there is none like you. And I will praise your name, Lord. I praise your name, and I will lift you up forever. And I will praise your name, Lord. I praise your name, and I will lift you up forever. And I will lift you up, and I will lift you up forever. Yes, Father. We praise your name. We praise your name. For you are worthy. For you are magnificent. For you are marvelous. Matote vi Iawe. Matote whamanuina oe. E te tau ia te oe le vi inga. E te tau ia te oe le whamanu ma le whanetanga. Awa oe na e mo e alofa mai a te mato. Awa oe na e whai ala tongi o la mo i mato. O le ai a o na mato vi atua ia te oe. E a o na mato whamanu atua ia te oe. O ie mato e manatu mai e.
Lo silly, silly yes. Father, you are worthy. Olo mamalu hele fawe sitalot. Olo biinga matutele abele tua. Amatote fala yoe. Matote fa pale ina yoe. Oe te fama oni o matote mata. Oe te fama oni. Oe lawa. Ole tua ola nafi ole soe ole fababau. E awa yona mato vivi atu yatu oe. Ona olo fama oni. Olo lelei. Wa mato lelei ai. Olo alo fatuno afoi. Wa mato mawai le alo fale tua. Olo wami otondu, wata wami otondu winai mato. Le neita he ao mato te fape atu. Ia foi alvinga ia te oe. Ia foi alfa manu malfanetanga ia te oe le tua. And that is our heart this morning, that we will worship you, that we will honor you. For you are marvelous and glorious. Hallelujah, Jesus. Oh
Maoni leo la wa fiole tua. Ne wa mato mori na tuai lo vi inga yala ile nei tai ao. Ua whafonga le langi. Ai le ngata i lea le tua. Oi o matu tapua i whatansi lunga upenga ta whai langi. Le ngata malu lau e kalesia. Ia mapu atu i lau a fio. Le vi inga o lau whanau nei masa uma. Se i o lau e whabawau. Amen. Ia, vi ia le atua e nei tai au. O le atua soifua o le atua anga le lei. Ai le whaia se tala e tusa mo le taulanga le nei tai au e mua ona au mo moni atu le nganga whaapitai. Ma le nganga whaamalo. I le loa o le kalesia. E whai ai le leo whātau wā. Whai mawhonga tau moni o tātou mātua whaale nganga. Ia le uni me loi. Ai le ngate lau whai ngā luenga. Tusa ai ma lau whai ngā taulanga i lea sa ma lea sa. O lea tua na te sila fia. Me umaro e whoai i lea tua. O lea tua fo o ia e whaamanuia. E ala i lau whoai. Ia sanga whaamanuia lea tua. I mealo e whoai i lea tua. Ona o lona whina ngalo. Sina upu whamalosi mo I tātou e ale leo whai ngā taulanga. E ala I nei a sa. Pe mele tala ala tuspa ia. Ma ia e pule foi le filemu. O le atua yo o taunoto. Ma ia e pule le filemu. O le atua yo o taunoto. Aleluia. O lau whai ngā taulanga ma lau foai. E te whai mea le lei I le atua. E te pule mea le lei I le atua. E pei ona e pule mea le lei I nisi o wai. E whape nā mea te pule I le atua. Aleluia. Whai maine ngana I tangata wape nāna lufi ina. Whai mai o le tangata e lufi lima le lei. O le tangata e foai lima le lei. O le tangata e whape nāna ofo ina atu mea le lei I le atua. Amene. Leanga o lau foai. E te whaia mai le file mu o lo noto. O lau foai e te whaia mai le file mu o lo noto. Nanga tasi le mea ya. E vātau ai. Ununga li I manisi o ainga. O le pule tutu. Ai o le au whātasi o la ngona mamanatu. E ofo atu se mea atoa I luma o le atua. E whapofonga whai I le atua I lau taulanga lea ua mamori I le atua. O mea ia ea. E mu mamanongi le lei I luma o le atua. O lau whai. Ne whai mai ena tala na tuspa ia. Nao se vahenga o le upu le tuspa ia. Nao se vahenga o le whai upu leo te oto ina mai. A wala whai ngā taulanga. Mo le amatanga o le nei tausanga. O le aso lua se furu toru le nei o le masina mua. A ia e whape na ona e pule le file mu o le atua. E te fōwai ai I le atua. Ona whaamanuia leo le atua. O lauru whafo ma lauru whale. I whi au mga luenga ma lau ngā luenga mau pisnisi ua e ngā lue ai. O le atua manuia. O le atua e whawai mai mea I a te oe. O le atua e whamanuia I a te oe. I le tausanga le nei. Pe a e pule tutu. Ma e pule ina mea I le atua. Au e te whaia mea. E te pule ina te mea. E lo I ailo loto. Ai ia e pule mea uma. E ala I le loto e tasi. O na whafonga leo le atua. E ala I lau fuai. E ala I lau whai ngā taulanga. O whea fo e mea oro e. Tātou whai tau ninga e tai aure nei. A whai
lo iai lo loto fia foai le tua. E te leo foai se tangata. O fea lava le mamau le meo lo e iai. Ma tu te talia ma le nganga papitai. Ma le nganga fia fia. O lau foai le te foai ai lumo le tua. A whaia te fia foai e ala e nei tai au. Fia soa tai mai I lungo le nei upenga te pai lang. Ma tu te le me lea lau foai. Ma tu te le me lea mea te au mai e le tua. Nanga e te leo foai te tangata. A o le te foai I le tua. Ameni. E Sauniga foai e le tua. Le au wala e au mai e lau foai. Hallelujah. Whamanuia le tua I lau whai ngā tauranga. I le tae ao le nei. Whamanuia le tua I lau ngā luenga. O whea lava le mero e lala mai ai. O whea lava le mero e whai tauranga mai ai. O whea lava le mero e whai Sauniga mai ai. I runga upenga te whai langi. To tono le kāresia. Whamanuia le tua. Whamanuia le tua. Langa o le tua manuia. E au mai e le tua. Mea moe. E ala I le tausanga le nei. Ia e foai I le filemu le tua. Pule le tua I mea uma. Ona o Yesu. Ameni. Hallelujah. Tai au le nei. O le awha penau le atatu o atu. Wha penau na lufi lufina. Le tino ma le tonto no tatu o li o Yesu Keriso. Hallelujah. Au ngani atu. I le lolo le kalesia. Mea o whapena ona. Tātou whai Sauniga le tai au nei. E so o tai atu no noto I ne atua. Hallelujah. Awa o ia o le atua. E whapena ona. Tila fia e le atua no noto. Le angaru lue atu lau whai ngā lue. Mo le lufi ina. O le tino ma le toto no tātou ali o Yesu Keriso. Alo whapena o lo taina mai e le au. Ia le pese le nei taia. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came, you gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb seated on the throne.
Pe mai o ia ua taia. Ua fasia e le atua. Aleluia. Tele mawhatianga. Sa whape nauna whea ngai. Mono tātu o li o Iesu Kevisa. E ala i le Sauniga le nei. Awane ia e whaia i se masani. Le tae ao le nei. A ia whaia e oe o pei o te mea fau i lo loto. Ona pai mai leo le nganga o le atua. Ia te oe mai tātou uma le tae ao le nei. Pe mai ua taia, ua fasia e le atua. Aleluia. Tele mapatianga. Sa fea ngai ma le rio Iesu Kevisa. Aleluia. Futi le ava. Sasarona tino. Amo le satau. Hallelujah. A oia me uma na tupu ai ia te. Orona roto o oe mai tato uma. Na o ana fata utau le satau lo. Fata sina i lungo le lalo langi ato. Tu iona lima ona ao. Hallelujah. A ole tau i lona i tu, a ole pare tui i lona ao. E le mawhai e se tangata ola. Ona sa ia. Le tele o mawhatianga. Le tele o le tinga. E na iei le mea le lei. Nei le loto le li. Hallelujah. Doi toi auni nai minute tōre na manava. Le sanga nganai o ia I upuia. Pe mei le tuae. Ai se awa e tu lapo ina ia. Hallelujah. Ele iai se tala. Ana, sila fia de la lolangi ato. Toi auni nai minute. Umar soifua. Ana te ia e lana whalongo. Le tala na whape nana peo na paio na te ringa. Tauiro na loto. Mai ae fio e lo malo ia e mana tua mai a. Oe re ma, samo. Te titi a. Tōre manava. Alo tātou o rio Iesu Kevisa ae le maua o ele maua. Ai fai mai e ala na tala. Fai mai e ala na saunuanga. Fai mai o le aso. Ta te whaatasi ai ma oi le parataiso. Ele o nei. Ele o tae au. Ele o le vai aso lea. Ai fai mai o le taimile nei. O le taimile nei. Le taimile ngana ai. O le aso. Ta te whaatasi ai ma oi le parataiso. No ia ai vai papa. No ia ai funga ele de la rolangi ato. Emore wila. Par fai titi. Lulu de mafue. Ona olea. Ona ole ole loto le tua. Ina ua. Ua va pe na una terisa paya. E oe le ma u le pa le tang. A pai o feo e ala la maia. Hallelujah. Fa mo la lo loto. O le oso ta ua le mo oe le tau sanga le nei. O lo te lia le ri e fai mari mo paola. O lo ainga o lau whana.
Hallelujah. Ai a whapena o na tuuina atu rau loto i le atu. Hallelujah. I o tātou sauwhanga i lumo o le atu. E ala i le Sauniga le nei. Hallelujah. Mai o lea lava pō. Na whaalata ai le ri o Yesu Kaviso. Wa ia tango ai i le areto, wa ia tofi tofi. O lo tino le nei. Ua tofi tofia. Mo o tau. Mai wa umana whapifo. O le ipure nei. O le whea ngainga pau lea i lo toto. Ua whaamani ina. O na o a o tau angsala. Le atua le tama. Ua lau tutu lau whanau. Ma matou moli ina atu i lau a fio. Ma matou tu ina atu i lau a fio le Sauniga le nei. O le Sauniga e mamalu e paia awa e paia lau a fio. Neo lo matou talo i lau a fio. Su e mai i lau a fio i o matou roto. Ai matou te le itaria ina le tino lea ma le toto o lau a fio. O lo matou te talo i le tae au le nei. Ia pai atu, pai ane, pai ifo. Le mbana wha malo loa lau a fio. I lunga nei o matou a inga. Ai le ngate le lalo langi a toa o ia ono mai mo whama. Mana tua aisi o matou watu nupele o Samoa. E ale i le tae au le nei. Matou te alanga ina pea le manu malo leo lau a fio. Ma matou tu ina atu i ate oe. Lau wha malo longa Ieova au wha malo lo ia i lunga o Samoa. Ia e tau fia mai ma wha mai. Pe pesi lunga si o matou watu nu. Ia e wha manu ia le tua i le parimia ma le kabinete. Ai le ngate i leo le mamalu le parimene. A wao la tu fai uma le lei ma todo ma le sao I lumbo la wa fio e vi I ai o e le tu Neo lo matou te talo I la wa fio Wa I e whato to dia I mai Te todo a inga ma whare mai Le lalo rangi a toa lo matou ta ma Ia whape nao na pai atua wa au wha malo lo Ma ia wha manu ia o e le tu Pamanuia oe le tua e tonu le loto I whale o lau e kale si. E le ngate le tua le nei Sauniga. Pamanuia le ola poa I a lau whana. Aulo mātou te talo. Tu ina atu I oua au. E ala I le nei tai au. Pamanuia lau a fia. E ala nei o mātou mātua whalenga. Le loa loa lau e kale si. Ala I lau wha malolo. Ai a mi ia lau a fia. Tātou taria ina. Le tino ma le tōtoro tātou ri o Yesu Kristo. Au mana e taria ina o nā watu leo lau wha apitai. I le tua na tai au le nei.
close to you. Oh yes, Jesus. Never let me go. I lay it all down again to hear you say that I'm your friend. You are my desire. Oh yes, Jesus. No one else will do. 'Cause nothing else will take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find a way. Bring me back to you. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near. Yes, Father God, you're all I want. Oh yes, Jesus. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near. Help me know you are near. Help me know you are near. Oh yes, Father God. Help us, oh Lord, to hear your voice. Help us to know your word. Help us so we can come closer to you, oh Father. Feso Sauniga I mātou te whālatalata atu. Mātou te le mawhaia sa mea. We know nothing. We humble ourselves. We come before your throne. Let us know from you, O Lord. Teach us how to know your word. Help us to know your word, O Father. Feso Sauniga ngā paia. Oi lava o le mātou feso Sauniga. Oi whaia o whaia o. Oi te awa o whaton wholau I mātou I le wingo lau. E mātou te malama lama ai a te oil o mātou utu. So soli mai nei tai au. Oi se tasi o maua mai. Nei Sauniga nei tai au. Whoever hear my voice this morning, whoever attend this service online, I pray, Father God, let your word and let the power of your Holy Spirit touch them right now. In the name of Jesus. Let them build up by the power and the anointing of the Holy Spirit. Let them know your will, O Lord. Oh yes, Father God. In your name, Jesus, we pray. Amen. Hallelujah. Lewa tātou iai nei vaenga tā ua o le Sauniga. Ni Ieova noa o te whaatalofa alo ia atu ai. O I lava se tasi o ia maua mai le nei Sauniga nei tai au. E foi o mafuta mai I lunga o le nei so tainga o te whaatalofa atu ia te oil suafa manu mā loia su gariso.
Tal tonu e leise tasi e malia ai lo loto. Wana o le atua e mawhaina wha malia ina oe. Wana o le atua e mawhaina wha inu lo ngā lala. Na oia fo e mawhaina pai atu ia te oe i se pai e te le ilangona ina mua mua. Hallelujah, yes Jesus. Whatalofa atua ia te oe, suafa manu mā lo Yesu te riso le nei tai au. Ave mā oe le Yesu le nā. O ia le nā e te manui ai. O ia le nā e talia te oe. O ia fo i le nā e fisosoani ia te oe vai tau whapene. Hallelujah. Ni ava noa o te le tu loa o te whaafetai lo te mawha le nganga. O ia na au maia le ava noa o te tu oi lunga le pule la ale nei. I have to acknowledge this opportunity from my spiritual father to stand before this pulpit to serve you for the word of God. I honor you, my spiritual father and my spiritual mother. I thank you for the opportunity to stand before God and before your people. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. Hallelujah. Nei tai au. Whapenana maua se upu e whaamalosi aua ia te oe. E ala i la fionga le tua. Tātou te maua mai le tusi a Nehemia. O le Nehemia nana mta upu mo mua. E whaitawina mai le whai upu mo mua se iao o le sifu maltasi. Nehemiah chapter 1, verse 1 to 11. The next chapter, the next text is Jeremiah 33, verse 3. O le si tusi e su e lau tusi. O le Jeremia e tolu sifu maltolu whai upu e tolu. A whapeo ia te oe lau tusi. O le tātou whaitau whaatasi le iai. Hallelujah. Say amen with me if you got a Bible with you. O le whaitauina o le tusi e Nehemia e whapea. O upo Nehemia le atali o hakalia. O le lua o se fulu o tausanga o le masina o kiselu. Na o isu sana i le maota. O na o mai ai leo hanani o le tasi o uso. O ia manisi tangata mayuta. O na o fesili atu lea ia te ila tau pe sai taha. Na sao o e na tutoe o le tawhianga. Ile mai Yerusalema. O na whapea mai leo ila tau ia te au. O e na tutoe o le tawhianga o ia ile i tu malo. Wa tele le po ngā ma le nganga wino ila tau. Wa solo ia fo ile pao Yerusalema. Ma ua mua na pui le afi. Ma o whaalongo ia upu na unofo ile ilalo. Ma o tangi, ma whaanonoa i nisi aso. Ma ana pongi, ma tatalo i luma o le atua o le langi. Ma o whaapea atu Ieova le atua o le langi. O ti ai o yatu ia te oe. O le atua silisili ma le matautia. O le tausia le whengainga ma le alofa ia te ila tau o e alofa atu ia te ia. Ma tausi ia na polo inga. Ma ia e whaafonga mai. Ma ia e silisila mai o fonga. Ina ia e whaafonga i te talo lau au auna. O te talo atu nei i au luma i le ao ma le pō. Ma le whanaunga Israel. O au auna, ma tau atu i anga sala le whanaunga Israel. Wa matu wanga sala i a te oe. Wanga sala fo i au a tō ma le ainga o lo tama. Wa matu wanga le anga lava i a te oe. Ma wa matu le tausi polo inga. Matu la fono ma whamasinonga. Na e polo ai mai ia mose lau au auna. O te ai o yatu ia te oi e manatua le fionga na e polo ai mai ia mose lau au auna. O whape mai, a o tau anga sala, o te whaata ape ina o tau inu. Ai a whai tau te li liu mai a te au matausi au polo inga. Ma o tau whaia, e ui lava ina tu lia o tau le tulu inga o le langi. O te wha poto mai a te i la tau. Ma au mai i la tau le meu o filifilia au. E tu wailo ingoa. O le nei, o au na ia ma lau nuu. Wa e whaolaina i lau mana tele. Ma lau wa au malosi. Le li ie. O te ai o yatu ia te oe. I e whaafonga mai le te talo au lau au auna. Ma te talo au auna o e fia ma te tau lau suafa. Ma ia e whaamanuia lava i lau au auna i le aso nei. Ma ia e tau mai a te au. Ia alo whaina i lumo le nei tangata. A wasa whai au ma tautu waina i le tupu. Amene. O le tusi e whapenana au iai se la ngona nei tai ao po au tua le launga nei tai ao. E maua mai le tusi a Jeremia lo mta upa tolu sfu mal tolu. Rona whai upa tolu e whai tawina whapea.
Ia e wala au mai ia te au. Ona au tali atu ai lea ia te oe. Ma au whaali atu ia te oe o mea te tele. Ma le whaingata. O mea ua e leiloa. Ask me and I will tell you remarkable secrets you do not know about things to come. Se tasi o whaaliunga whapea. Call unto me and I will answer thee and shew thee great and mighty things which thou knowest not. Amen. E au se manatu whapea. Call unto God. He will answer. Bala au I le atua. E tali mai. Le whai mai a Yeremia. Bala au mai. O te tali atu ia te oe. Upu le atua whai a Yeremia. Whai mai o te whaali ia te oe. O mea te tele ma le whai ngata. O mea ua e leiloa. Amen. O le sa tatu whaalongolongo I le whai tawina o le mata upu mua o le tusia Nehemia. O Nehemia. O le tangata. O le tautu waina I le maota o le tupu. Amene. O la nanga luenga le fai. O le tangata e whaalo alongia I te tonu o le maota o le tupu. E so se mea e alu le tupu. E iei ma Nehemia. A wā nanga luenga le tautu waina. E alu e ave le ipu waina le tupu. So se mea tali iei ma lo. E iei fai ma Nehemia te tonu. Amene. O le tūlai a Nehemia, o le ipu waina I leona 5 tau matau. O le solo, e tau lona I tūtau ngā vale. O lona ao. Ao o le taimi e tau mawha I le ipu ti. Po o le waina le tupu. O na ia watu lea, ma le solo, ma solo iai. Fofonga o le tupu. Amene. O le tangata na matua wha malia ina. Le tupu I lana au au nanga. He is the cupbearer in the house of the king. He did it well. And he was honored at everywhere he goes. Amen. Pe mai, nisi o tu singa ma wha maumaunga. O Yeremia o se tasi leo taitai utaia. I le centuri lona 5, before Christ. Tila mo, ai le imaliu Yesu Teriso. O ia lea, na whapena na toe tūlai e whapena na whaava ai le toe whausia ina. O le pā I Jerusalema, o whapena na solo ia I lalo mo whaleanga ina. Amene. O ia whai mai, o ia whai, o se tasi, o le toe se fulmale lua o tangata, na toe whai mai le tāwhianga, o ia o se taitai o le toe se fulmale lua lea. Amene. Na sao mai le tāwhianga, ina whapena na, toe mai maseru papelu. Amen. Fe mai o ia na vea ma taitai o se tasi o vaenga o Jerusalema. E whapena na fisosoani e toi ati e le pao Jerusalema. Fe mai o ia o se tangata na tō fia e a vea ma kou vana Jerusalema ina ua mai ale taimi o seru papelu. O lea lau o tātou whaitau iai lia fiafi, I nei tae au. O tātou whaalongolongo iai, e iai concerns, po ni pupo lenga, o le au auna le atua, ina ua ia whaalongo I le tala I lona nu. Amene. O le memo mua o te fia whailo ia te oe. O le winga o le ngone mia. O le whaamafana whana pe whaaloto teli. Nehemiah means comforted by God. Onowinga, meaning that he was gifted by God to comfort, to encourage, and strengthen others. Amen. Onowinga u whaamelo whaina ele atua, ina ia whaapenana tu lai, e whaapenana whaaloto tele, whaamalos au, ma whaapenana whaamafana whana I tangata o lona nu. Amen. A e whaitau iai le fionga le atua le tusia Nehemia, ona e vaava ai le iai, I le whaatu lai e le atua o tangata nei o Nehemia. Pai mai I le tala, I le luasa fulu tau sanga le lofa inga le tupu le taimi lea. Ai sau le tala mai au sai tau tangata sa alu le tawhianga o te whai mai matau mai le tala ia Nehemia. Patu Nehemia o le asa tala mai Jerusalema. Le asa tala mai tangata na tutoi le tawhianga. Pai mai le tala la wuli ia hanani pai mai o le tau songa leo Nehemia.
Oi, se talofo o le tala whaanonoa. O le mea mua o tangata ia na tutoe ma le tawhianga. Ua matua I whaapoleina I lātou. Ua matua luluina I lātou. Ua tele me ua whaina I lātou. Ele ngata I lea ia Nehemia. Ua matua solo ia le pā Yerusalema. Ua whaapena na mu whaitotoa o le pā. Amen. The people that came, escaped from the exiles, they were sold out. Ua matua whaanonoa. Ua whaapena na lātou langona. Le loto le fia. Ono me ua lātou wa aia I tono lu. Whai mai ua whaapena na solo ia le pā. The walls of Jerusalem is being torn down. And the gates of the city is being burned down. Whaalongo iai tangata o Nehemia. No o I leo se langona ia te ia. He had a concern for his city. He had a concern for his people. Wa iai lo na atunga lunga ma ona polenga. Ona o tangata o lanu. Amene. O te lei loa ia te oe po le asau tala. Pe a tau mai se me wa tupu I lo a inga. O tangata o lanu. E te fia pe a whapea mai wa susunu o tangata le fale. O tangata wa whapenana I eile la atu vale. Wa whememe a I wa lei lopo le ale mea a whai. Amene. E whai mai a ale tala. Na whaalongo I Nehemia. Whai mai o na tangi lea ma whaanonoa. Alu lumo le tua I ale le tatalo ma le anapongi. Amen. E lei whapea na alu sona malosi. He went before God through prayer and fasting. Amen. Nei vai tau le lo fio le lo langi COVID is flu iwa. You can hear COVID-19 everywhere. Amen. O tangata wale mautonu. Tangata ufa penana fa poleina. Fa longo I tala wa feoti ai tangata. Lese mona le mautonu le me wo mai. But I tell you now, once you hear that story, all you need to do is to sit down, pray and fast. Amen. Ina ua whaalongo Nehemia le tala na umai o na tangata. E lei whapena tūlunga Nehemia na sola lea. He didn't run away. Amen. E ha mai oe Nehemia tangata sa moa. A e whaalongo I mea I o lasau ngai o inga e te whaia. E te tūlunga, oh, goodbye, see you again. E lei whapena le loto Nehemia. O le mea nā sa lau alunga I le loto nei tangata. E popola I le tangata alona nu. E popola I loto a alona nu. E popola I ona whanua. O ana mea tō tino. Amen. Ea mai oe nei tai ao. O e whaava ai atu I mewa tutupu I lo sio manga o yeisa popolenga I ate oe. When you're looking around your circumstances, when you're looking around your environment, how do you feel? Amen. E te tuu pele ti Apollo mana ngā luenga I whai. Sit down, wept and cry before God. Fast and pray. Amen. God will answer. Jeremiah said, call unto me. I will answer thee. Amen. Vala au mai a te au. Ona au whaali atu le I ate oe mea te lei lomo mua. O le mea lana whai e Nehemia. Na ia vala au I le atua. Pau lea le mea na te loa. E tali mai ai le atua. Pau lea le mea whai maona sulfanga. Pau lea le mea whai ma tō manga o tangata o lona nu. O le alu o ia I le atua. O le ata o le tai le lei. Amen. Na alu ta tai lona nu I le mamalu o le atua. He led by example. Whai e ia wha tai inga le lei. Ina wa ia wha longa le tala. Ile I wha pena wha pe atu le nu. Ana pongi uma. No, he went before God himself first. Amen. Amen. He fights the spiritual warfare before God. How? Fast and pray. Amen. O inana I loma ia I Nehemia. Le plena le atua. Ma le mea lo fua le atua. Mo lona nuu mo tangata. Amen. E whāni vaenga o te whia talanoa ia te oe le mea mua lewo talanoa tu ai. Nehemiah's concern for Jerusalem. Why?
He was concerned for the safety and the security of his people. Amen. As you can read through that, Nehemiah chapter 1, you can see in verse 2 and verse 3. You can tell from there his concern about his people. Amen. O le mea na tolu, o le mea na lua, e whapena. O na fia pa i se talanon nei tai au. Nehemiah's prayer. O le tatalo Nehemia. O le vaenga lona tolu, o mana onga, o lona mana onga i alofangia ma whaamanuia ina o ia e le atua. He was asking God for favor. Amen. Ma le mea lona whaa, o lona nau ta inga i a toi ati e le pā Jerusalem. Desire to repeal the walls of Jerusalem. Amen. Pe mai na o whaalongo Nehemia na ia nofo le ilalo matangi lumo le atua ma whaanonoa. O le tatalo lea, o le tatalo na whaia Nehemia, o le tatalo whaatau anau. Amen. E te maua i nā e whai upu. Pe mai, Ieova le atua le langi, o te ai o yatu ya te oe, o le atua silisili ma le matautia, o le tausia le whengainga ma le alofa ya te ilatou, o e alofa atu ya te ia, ma tausi ana poloa inga. Ia e whaafafonga mai, ma ia sila mai o fafonga, ina ia e whaafafonga i te talo o lau au auna, o te talo atu ai nei au luma i le ao ma le pō, mo le whanaunga Israelu, o au auna, ma tau atu i anga sala le whanaunga Israelu, wa matu wanga sala ai a te oe, wanga sala fo iau a tō ma le a inga o lau tamā, wa matu wanga le anga lava i a te oe, wa matu le tausi polo inga, ma tu la fono ma whaamasinonga na e polo ai ma ia mose lau au auna. Amene. O le tatalo o le tangata na te iloa le atua. O le tatalo o le tangata whaatau anau. O le nau ta inga ia whaafafonga mai le atua. Amene. Tātou e maua le inga tatalo na whaamole le atua fisosa ni mai. Fisosa ni mai. Ai vai mena whaie Ieremia. E Nehemia. Na ia tau tino le silisili ese o le atua. Na ia tau atu i le atua lona ma tau tia. Na ia whaaleo i le atua ma tau whai. Whaamanatu i le atua, o ia o le atua na whaia whengainga mai le lofa. Ia i la tau e alo lofa ia te ia. Tau ia i le atua, polo inga la tu te tau sia. Ma le whaatau anau ia whaafafonga mai le atua. Amene. Tui. Se ia o na la ngona, le mea o lo whaapenana fina ngalo ai, e le atua Nehemia e lo na loto. Amen. O le si mea na whaia Nehemia, tau tino Nehemia, wa anga sala le nuu yona luma. Tau tino Nehemia, wa au anga sala yo luma. Wa au anga sala whaatasi maa ingo lo tama. Amene. Mele ia i tātou. Tātou te hoi luma le atua. Ai tātou te mumusu e tau o tātou o tangata anga sala. Amene. E te tau sisi o oil tangata wa mi o tonu. Te iloa oil tangata leo le atua. Na tau tino o iyo o tangata anga sala. Amen. Ai whape atu i le atua i leisa wanga sala e pepelo la oe. Amen. O ina whape nana maa tala ai mea mai loa i Nehemia. Le matau tia o le atua. Ina ua i tau tino le anga sala. Na whaia ona tangata molona nu. Whaatasi mai ia. Amen. E le itu Nehemia le ata le la au whape ifo. Wanga sala la tau. O la tau fo ia na mafua ili mea lea. O la tau fo ia na mafua ina solo pa. Amen. E le tua ia Nehemia sesi. Tu Nehemia ilumo le tu whape atu au sala. Amen. Te iloa oia e tu whapuluvanga ilumo le tua. Whai le tua o au o tangata anga sala. A e tu mo lo watunu whai le tua wanga sala lo tangata i uluma. O le anga sala au taitai o le anga sala fol na hau. Amen. Ai whape tusi lau lima. E le whaafonga mai le atua le tua inga te talo na. Amen. Te talo whaatau anau. O ina i loa ai e Nehemia le matautia o le atua. Pe mai ua matu wanga le anga lava ia te oe.
Ma ua mātou le tausi polo inga ma tu la fono ma whamasinonga. Na e polo ai mai ia mose lau wauna. Amen. O mai oe nei tai au. O mai oe tangata o le atua. O mai le lua vama le atua. Amen. E le ma whai na whai statu wha numi ilumo le atua. There's nothing we can hide before God. God can see everything. E sila fia e le atua mea uma. Mea nei lou loto. Ni e wha pe mai le se me leanga na e whaia. E han wha mawaluma. Amen. O lou loa le mea le tauna whaia e le whaia o le ana mea. Confess that before God. O le tei loa te tauna whaasa o le mea lea ai te le tau tala sao. Amen. Tau tino i le atua o oil tangata angasala. O hau o tangata angasala. O angasala iau luma. Whaafonga mai le atua. Amen. Pe mai o lona mana onga. I lona loto i alofangia o ia le atua. Ma ia whaamanuia le atua i ate ia. He asked God for favor. Pe mai lana talo, please grant me success today by making the king favorable to me. Put it into his heart to be kind to me. Amen. Mai ia e whaamanuia lava i lau au auna i le aso nei. Ma ia e tuu mai a tau. I alofa ina i lumo le nei tangata. Wasa whai au matautu waina i le tupu. Amen. O le tatalo ne mia na whai ai le atua. Na lue mai i le loto le tupu. Ina ia alofa ngia. Ina ia whaamanuia ina. Amen. Te ilo oe. Ao whaamanuia mai le atua ia te oe. E te manuia. When he asks God for favor, you will receive it. Amen. Lai mena i loa ai, na iele favor o le atua, e ala mai le tupu i lunga o ne mia. Amen. I le fai upo e ono, lana mta upo e lua fai mai, o ina approve ai e le tupu. Le au ngania ne mia, fai mai ne mia, ina watu luma le tupu, e le aise isi taimi ina whaano no ai. O le taimi mua lea ina wai whaalongo le tala. Fai mai le tupu, aise awa e mata whaano no ai e tele mai. Amen. Fai mai le tala le tangata o le atua, la ua fionga le tupu, whawhawhenga o le whaano noa, o lo mawhatia lau nu. Wa solo ia pa, wa mu fai toa le ai. Fai mai lau ngania, tangata o ne mia, la ua fionga le tupu pe atusa ima lau finangalo, o te fia alu i Jerusalema. Amen. Lalme na fai le tupu, approve. Yes, you can go. So sau lesi request, pe atusa ima lau finangalo, la ua fionga le tupu, e ma fai na tusi, ni tusi wha maonia, a au watu le vai tafa i ufirate, o lo iel tangata le vavaia. A mai se tusi e ave wha maonia ai, o au le wa watu. Amen. Pe mai le tusi, approve. Amen. Toi al watu malesi au ngani, la ua fionga le tupu o lo soifua oe, pe atusa i ma lau finangalo, ave se tusi il tangata le vavaia lo tongala au. Pa mole o te mo mia ni lau papa e fau ele pa i Jerusalema. O te mo mia ni lau papa e fai ese fale o te nofo ai. O te mo mia ni lau papa e fau ai fai toa. O le pa. Pe mai le tala tupu, approve. Why? Because he got the favor. He asked God for favor and he got it. Amen. Tu vava ai me fai ele tu pa ai mana o ia. Nga nue atu le nganga pa io le tu le tupu. Wo leva approve le loto le tupu mea ia mana o ina mia. Why? The way he served the king. Amen. Ele o stangata so ai tono fare le tupu. Amen. Ele ai momone mia le verta maftanga le tupu. Ta fefe e pa na stau tu waina mai o. No winga su e atu o lai mo lana sunga e fatoa avel tau maftanga tupu. No. That's how Nehemiah served the king. He honored him everywhere he goes.
No matter where people can see him or not, he served him from his heart. Diligently, honestly. Amen. Faya man fa maoni. Pele lo mai tangata e fai lava fa maoni ne mia. Ina wa vala watu ile tua. Atala no atu le tupu fa man tupu. Yes, you can call. Yes, grant it. Yes, take it. Amen. Do you want it? It's a manao yai. Pole alfa inga tau le pulo ngal wenga na tulu fe ngai. A e fa maoni le tua. When you ask God for favor, God will grant it to you. Lesi mel matau tia. Ina wa atu le tai au le. Eva ayel tongala au pole fo lesi el tupu. Ele ilo ne mia. Wa uma fo ina approval tupu. E o fa tasi male ami. Matangata titi so funua. Amen. Mawalungo me faye le tua a. Tele ofo ai. Fa fenga ele ofo se kaunga ofo. Te ofo me faye le tu. Wai ne mia na faye ne fai me. Ole tu ale ngalue. Afola la talo le fai fa mo le ngalue atu le loto le tupu. Ia lo fangia ma fa mani ina. Na faye le tu. Amen. O yeso no no tainga fa pena. O mana te fa pe mai o bala fa au le le ya I'm all right at this situation. See, how did Nehemiah call it? O ina le o mai e fa tainga mo tatou e te tauna tatou lo me ia tatou tele lo mo mua. Amen. Call unto me and I will answer thee. Amen. Vala au le tua na tali mai leo le tua. Pe mai ina wa watu tangata ne mia ai telefo tangata fa lave lave. Si lo so se mena lu ile tua e to telefo lau fa lave vai. Ah, lau fa lave. Mo ve ma ai ka usa mo ma kui ma ngau ma fa lave au. Everywhere you can find it. Amen. E tangata na sani palata. Mala woli na. El watu ne mia fe mai amu yai. Amen. O tau la ia le mai fa le pa Jerusalem. Sole a le pala e oso ya le se ko solo ilalo. Upo tangata fa mawalunga. Ma tangata fa sausili. Ma tangata tete. O ha mai oi. O e lango ngalwenga le tua po ele ska le kai pe osani pala tala na mio. A e fa fonga mai fa pena la wa mio. If you have that attitude like this man's, you better stop it. Amen. Look down on people, underestimate people. You can't do it. You're worth nothing. So what? Amen. Afafonga mai stangata fa penalo na soifua malana mio. Ele se favor le tua ilunga ya oi. Na te whaia ngā luenga ti Apollo. Tūpa le tua ne mia o tangata e whaalotu tele, whaala e au. Wha malosi au tangata. Move on. Let's go. No matter what they say, let's do it. Amen. You see whaia ku. You see whai. Upu a tangata wha pēnā. Nā lau whaalonga toi talana e loa le attitude lai hai. Once you hear that voice, you can know his heart. He never backed down. Before he confronts those issues, he was before the presence of God before. Amen. Anale yaile mamalu leo le atua, anale vala au le atua le melilo, ele mafaye ne mia na savalia le ala le. Amen. Lena lu tau wai tau nei tau sanga. Afa pe lena tau fa ngai ko viti lava nona tau fa vai vai. It's about time to stand up. Amen. It's about time to stand up. We have to serve God.
in every way we can do. Po le ala wala. Amene. Tele mea na whaafitauli na ngai mai malanga ne mia. Ma tangata o e na lango ia teia. Ai le whaavai el tangata. Te loa oe ai ele feiva leo le atua ia te oe. Peo le upo le fionga le atua fe mai. E te manuia le ai. E te manuia il whanua. E manuia lau whanau. E manuia lau ele. E manuia me palu ai au whala. E manuia lau walu mo lau whai mai. E manuia lau ato. Why? You have the favor of God. You are favored in the city. You are favored in the land. You are favored at the field. You are called favor. Your name is favor. Amen. Ole upu favor e sau mai le upu e peru ole grace. Ole alofangia. You are blessed. Amen. Atoto le vava ai le ia nei mea. E le mawhai whauna lui tawina tātou te iloa ai mea ia mana ole atua mo tātou. Amen. Hallelujah. How are you? Si fasili lesi tangata nai mata mai, tangata nai te luon nofo mai. O a mai oe. Are you favored in the city? Or are you problematic to the city? Amen. O es tangata o lo fangia po es tangata o lo fit out. When you go there, you always cause trouble. When you go there, you always make issues. People will look at you here. He comes. Amen. Esel fa manu ina tangata elatu tangata elai manuia. Oh, my favor. Come. You are welcome. Ya ilo sawa tangata ele favor le. Yeah, fire pelo wo langalna. You will never see that favor if you have that attitude. Amen. Appreciate something. Go with them. Amen. Change your attitude. If you had that attitude last year, this is 2022. Amen. Have the favor of God in your life. Amen. E te watu e te tatalo atu. E mo mia o e tangata. E whai o longo mai tangata pi e te leiloa e tatalo. Amen. Pi alu tautu lei les taimi. O tangata ele favor le atua fire every time when he go before God. When he pray, people will listen. Things respond. Amen. Why you have the favor of God? Oh, sorry. One more thing, then I'm finished. Te loa lewa kawa ke le akua lewa ia kulikani. Whai mai o lana naunau ta inga ia toi atia ele pā Jerusalem. Nehemiah has the desire in his heart to rebuild the walls of Jerusalem. Te maua i mta upo e lua ne mia whai pas fuma fitu. Whai mai o lau whai atu lei a tei lātou. Ua tau sila fia le mā leia o ia tei tātou. Ua whatafuna ina Jerusalema maona pui pui. Ua susunu i le afi o maia i nā tātou whaia le pā Jerusalema. Aua ne i whaaluma ina i tātou. Amene. Aua e te tuu loa le ngā luenga le ti a Apollo e whai. Amene. Tu la i lunga whai mai tala ne mia. Aua ne i whaaluma ina i tātou. E tō pēle pā solo. E tō pēle whai te tāi mū. We need to stand up and rebuild the wall of Jerusalem. We need to stand up, build the kingdom of God. We need to stand up, build people for God. Amen. Te loa e, no vava ai le ata, o le pale, o le wall leo Jerusalem. Whai mai, o lona fua whai mai e whātesi ma le 2 kilomita, lona mamau, lona umi. Amen. A vatu se ata whataitai po le latu i nei, i le peoka king nele i le i papatoe, le pui nui rau. Amen. Ia, o le alu nā le ta vale, e iwa minute te alu ai. A e sa vale, koe kiki a kole i kula. Imagine lai oele ke leo le pā. Amen.
Afe mai olonga average height is fululuwa mita. Amene. Pe tusa na o le tolus fuiva tesimal tol fitu. Futu. O au. O kiki a ongo fuku lo umi. Ai fu mala ko wiva fu. Lo winga la fa fielo umi ko amo. Lo winga mo ko mo Amene. Afe mai olonga mafia fia. Sorry. Mai olonga mafia fia kusama 2.5 meters. Pe kusanga male valu ke sima lua fuk. Lo winga mo ko mafia fia. Ola sepa. Amene. Au tangata ina o atia. Na one mia ma tangata na tutoi mai mana tangata na mali Ieova atasi mene mia. Amen. Ola me lo te fia ta o ya oi. Ole mata tia le na ole tua sai lungo ne mia. Me mai na mia. Ele ma fai no wa rese male mena tu ele tua lo loto. Amen. Ola me na tu ele tua lo loto ne tau sang. E te alu e fai se pae ma penalo na mawalunga. Ma se pae fa penalo na umi. Malona mafia fia fa penalo. Amene. Te loe o le ata fa le nganga mo tato. We need to rebuild the walls of our circumstances, our environments, our families. Amene. Ya tia e pao mewo fa penana nga lua ma yel tia Apollo. We need to rebuild it. Amene. Ele tu loanga luenga tia Apollo ya lu pe fa pea. Mewo fa penana e va yatu ila fa na wale tu sa mai me fa yeta maiti. Awote na foi. Atia el pa. Amene. Me wa va ayatu ma losi mai. O me lo lofi mai le langa nei tu lunga atia el pa. Fa fena atia. Ana pongi mal tal. Amene. Hallelujah. Te loe a e fia va aya i me ia pe na fayatu. Me na o yai soi fuanga ne mia ma me na faya le tu ya ne mia. E dai ase si me o tatu wo tatu tu vai. Ta u atu le tu no silsili ese. Fai lo atu le tu no mamalu mo lo paia. Sala mo le tatu wang sala. Ai le feso ta inga le le mamalu loto. Malo fa la talata ile tu na ela ngona le mano le tu lo soifua. E tau na tatu loa me le anga me mata nga fa penana atangia o tatu wolanga. E fa tanga ile tu me na. E fa penana tatu to atu ile mamalu. Pa etalia na ilo loto me fa penana nga lue mai le nga pa ia. Amene. E tau na ia tatu le no ta inga. Ia tatu ava no e fa ia le me le mal nga luenga le tu. Amene. Wa ia tatu le ava no tatu te mau ai le feso ta inga mamana le. E tatu te la ngona ina ai le mana le tu. Hallelujah. Fe mai le upua Jeremia. Call unto me and I will answer thee. I will show you remarkable things you never seen before. Wala au mai ata ona utali atu le. Ona ufa ali atu le o mea te le ilo momo. Hallelujah fa penana taunu mai le fa iwino tatu la unga ni chaya. Manatu fa penana fso soni atu le ngang pa io le tu ya te oi. Ya se me fa penana pa ye toi le tu lo loto. Fa ina ma oso ya te oi o la malanga ni tau sanga. La fo le mea nai te fia ngai mo oi le mautonu. Me te fa loto lu ai. Me fa penana tupu lo sio manga. Lo va ya tu me wa ngai mai le o langa. La ngani le ya te oi. Tatu woi lumo le tu tatu fa pe atu. O tatu lava o tangata na sala. Failo atu le tua le mamalu molono matautia. Ta watu le tua le mamana mal silsili eso na ngaluenga. Tatu le ngona lea o le fesoso ni mayo le tua ya tatu. Ma fa ali le tua me lilo. Ma me silsili. O me tatu te le ilo mo. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Father God. Ni tai ao le tua te pala watu ya te oi ala le so sani lo ngang pa ia. La upu pe na lulu ina le tai ao. Ya lu male mana le tua. Oi lava stangata na fa fonga mai malangona mai. La utalo ia malu atu le mana lo ngang pa ia. Ye toi ati e pa o lona so fu fa le ngang. Ye toi ati ina lo tangata au na ya te oi.
Ia toe whaamalo sia o ia e ala i so sani le ngā pa ia. Ina ia toe wha ai atu i atu oe malong whina ngalo ni tau sani. Wa mea o lo tutupu le mātou sia manga mātou te le vai vai ai. E le whawhiwhaina fwoi mātou se mea le tino ma leo langa le nei. Mātou te loto te tele. A wao lo so i fua oe lo mātou. O te talo ianga le lei nei tai ao. Whamanuia i seo whapenana mai mo mai nei tai ao. O te talo i whapenana anga le lei lau a whio. O ani whawhitauli le tai ao le nei. O te whatonuina le nganga le anga i tuato nei puaponga. I aru ese le swafo Yesu Kirisu. Set them free right now. In Jesus' name. Deliver them from all evil. Lead and guide them, O Lord. Let them see your glory, Father God. Oh yes, Jesus. O isi tangata ulo whatau tolia ni mai tai ala nei. I pray for your mighty healing. I pray for your supernatural healing. Right now. Heal them right now in the name of Jesus. Set them free. Right now. In the name of Jesus. Yes, Father God. Whamanuia oi lau kale sia ma lau whanau. Whamanuia ni o matu whalenga. Tapua inga ni o matu tamama tina matu. O le loa lau kale sia. Ia ianga le nei manuia o lau. Whaftai tele tamana nei tai au. Whaftai nganga pa ia lau fisosa ni mai. Ko i atu lau lava vi inga. Ei se i o le whamawa. Hallelujah. Yes, Jesus. We thank you, Lord. Thank you, Father God. Upon the name of the Lord and be saved. Call upon the name of the Lord and be saved. Call upon the name of the Lord. Call upon the name of the Lord and be saved. Call upon the name of the Lord and be saved. Tele Italia Yesu e vea mali ma fa ola I lo sei fu. Te manatu le ava no le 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 tu natu ya te oi. A vea o ia a vea mali ma fa ola I lo sei fu. Ona e va ai le I mea sili ma mea matautia. Ma mea te le lo mo mo. E faia le tu ya te. O la semana onga na I lo loto. E tali le tu ya te. Au ngani ne mia I le atua. Ina ia alofangia o ia, o whaamanuia ia te ia. Na lua I le tupu, na whaia le atua, tali le atua. Whapenalo, tau ia te oi. E whaia le atua moe, I le tai au le nei. A whapeo nati whafonga mai, e te mo mia le talo le whaotanga. E me te le whataitai mai ai. O te pole, o lo silifia le atua, iei fo I le atua le mea nati alala mai ai. E whapenana nga lue o ia I mea umu. Le atua tama, o watu I olunga. O te whape atu, o au o tangata angasala. O au salamo,
O salamo. Mai mea leanga umano o whai. O le tai ao le nei. E tusa malfisoso ani lo ngang pa ia. Wa o wha maua lalo ai. Wa o wha pe atu. Wa o lava o le tangata angsana. Wa o avena i o Yesu Keriso. I le tai ao le nei. Fai maua li i mau whaola. Se i o ne e toi a whio mai. Me so sani mai. O te mo mia oi lau savalinga. No swafa Yesu. Hallelujah, in Jesus' name, let the power of the Holy Spirit fill you right now. Patu muina o le mano le nganga pa ia. Patu le nganga pa ia o le tua le nganga le poto le nganga pa linga le nganga le mana malama. Ia fa pe nana fa upenga inai oi lau savalinga wa matane. Ia ngale nei le tua ia tua. Oi fo na lo isa mana o ngai lo loto. O le tua e tani mai. In the name of Jesus. Fa pe nana fa pe lo le mana onga. O se usa sta finas na sta ma. O se atali o fa ponga mai. Right now in Jesus' name. In Jesus' name. Fa pe lo le mana onga. Ile swafa o Yesu Kristo. Fa te tele te ma fa te nganga pa ia lo fio mai nei tai au. Fa te lo nga lua mai fa te lo nga lua. Loto ma pina ngalo lau whana. O mātou tau nuu mai whai wina o mātou Sauniga nei tai au. Lea tua mātou te whape atu o lau lava vi inga e fōi atu oi. Mātou te wha maua lalo mātou te le atu o toa. Lea se upo se ngana o se tala. O lea tau tamali i lau whaponga nei tai au. O te wha maua lalo wha maa ngalo le awauna. Al te talo i wha penana i ai lau nganga pa ia i mea uma. Le toi tali watu o lau whanau. Le whainga malo longa. Alo atunu. Janga le leila o. Mātou mana tua Samoa. Pea ngai ai ma le lockdown le taimi le nei le atua. Oi lava o le atua e te iai mea uma. E te le tua Samoa. O le mātou te talo ia te oi. Pāmone mole le atua i anga le leia Samoa. Pālea o ngā ina le nganga o COVID. I le swafo Yesu Keriso. O le nganga le anga o loi tua lei whamai. Ia mātua pālea ngā ina le swafo Yesu Keriso. Ai lau whamalo longa i o mātou tangata. O e wā whaina le atua. Whai e oe le whasuia ina mamana. Let your supernatural power, your supernatural healing touch them right now. Heal them completely in Jesus' name. Anga le lei oe lo mātou atua. Whai wāwenga oe te mā. Oe o le atua silisili ese o le atua mamana o le atua mamana. O le atua whai wāwenga. Ia anga le lei whamanuia oe o mātou tangata. Ia le atu nuu mātou tina lofo ai. Anga le leile sio manga o mātou ia. Mangu tia pei mātou. O pui mai ia ianga o leipa mai. O whea mātou te hoi ai. Ka mai mātou le toto Yesu Keriso. Mātou te malu ai ma mātou malu ai. O mātou te talo le whamanuia. Lau o whai ngā luenga le tai au. Au ngā lunua lau whai pesi. Ia le filemu le manuia. Ma lau whaunga e whaunga inga i pēlo lato soipu. Au nā tuai ata oi. Media teams, nei koe lo wanga lele. O Yesu, o mātou o le ma le mātou whao. O le sa mātou tā whai ma mātou alanga i nei tai au. Ala langa whaatasi, a ingo le tua. Amen. Mai lalo wa a 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. God bless you.